los txog los? Nyab kuv los. Es los txog ces ntshe tej niag qaib tej niag npua tom teb los tshaib tshaib plab tsis muaj neeg pub thiab, peb los coob coob thiab ces tsev los tsev me me ti ti thiab ces ntshe yuav tau ntiab me mais neb rov qab mus nyob tom teb zov qaib zov npua. Ua li los laib mas, wb twb ob leeg ces wb mam li mus zov qaib zov npua. Txhuv los tas tsis muaj es, muab qhov niag txhuv kws no neb coj mus ua noj tom teb, ua maum neb mus noj tom teb. Ho na mus nyob tom teb mas pub kom zoo zog thiab os. Nyob tom teb los zoo thiab mas tsev los me me, neb los ob niag niam tub kho laj qab qab neeg, neb nyob los kuv tej phooj ywg tuaj txaj muag. Ho koj niag ntxhais los ntshe, neb nyob ntau los ntshe niag txib kuv tej hluas nraug tas, kuv tsis tau hluas nraug ces neb nyob tom teb xwb. Ua li mas wb mam mus nyob tom teb os, muaj qaib muaj npua thiab ces wb mam mus nyob tom teb os. Mus pub zoo os. Ces thaum mus ces ua zoo pub qaib pub npua kom tso tso. Niam, koj nkawd lawm lawm mas ntshe tsis muaj neeg txib kuv cov hluas nraug li yom. Yog, me me ti ti ntshe txaj rau Maiv Fwj. Tej no pob tawb no los lawv tuaj cog pob kws lawv twb tsis khaws kiag no. Tsam ces ntshe kho tom no es ib lam. Saib saib puas tau tus nyab Hmoob txhuv yog dab tsi. Qhov niag txhuv kws no es twb tsis tau rhw li as. Kav liam, yus txom txom nyem ces yus los nrog tej nyob xwb ces li no ces twb tau lawm. Ib chim rau tsaus ntuj tso mam li muab ua es mus pub qaib pub npua. Cas niam laus lawm na nyob deb luaj, tuaj tuaj sim ib hnub no mob taw tag, sab tag os. Tus nyob tsev ne, qhov rooj qhib li, tus nyob tsev os. Tij nyab, nej puas nyob tsev os? Nyob tsev, tuaj saib es hnov hais tias niag kuv niam laus los nrog neb nyob no puas yog na? Hnub no nej mus dab tsi na, nyab? Nyob tsev thiab xwb os. Dab laug mus dab tsi os? Mus hauj lwm tsis tau los na. Es ua li kuv hnov tias nws kuv tais Vab nws dab laug neb nyob no es nws mus dab tsi los? Tag kis no es kuv tias kom maum thiab maum niam nkawd pab mus pub kuv cov niag qaib thiab npua tom teb no es ob niag tseem mus pub qaib pub npua tom teb tsis tau los. Es qhov ob niag mus los los ob niag mus pw na? Es ob niag hais tias ob niag mus, yog ob niag ho tsis los no ces pw ib hmos tag kis mam los no. Yog ntawd ces ob niag tsis nyob no ces kuv lawv ob niag qab mus tom teb no xyuas ob niag ib pliag tsam kuv mus tsev thiab os. Es saib koj puas pom peb daim teb no, yog tias koj ho pom no ces koj txawm mus xyuas nkawd. Es zoo ib hnub kuv tuaj ib zaug xyuas puas tom nej daim teb muaj tsev nyob thiab tsi ne? Muaj ib lub niag txhab dog dig ob niag nram mus nyob tod pw tod xwb. Qhov ces tej zaum kuv pom thiab. Yog qhov ces kuv mus los, kuv mus es tuaj, kuv tuaj saib, saib nkawd tas ces ho los tsev. Los nrog dab laug wb pw ib hmo mam mus. Cas ntshai tsis tau noj qhauv li na. Tsis los ces kav liam, mam los lawm, ntshai. Os, niam hluas, koj tuaj los? Yog niam laus es neb los nrog tij nyab nkawd nyob no. Wb los nrog tij nyab lawv nyob lawm. Es me maiv, neb los nyob, neb los nyob txom txom nyem no xwb ntag. Niam hluas, yus lub neej tsis zoo li luag tej ces yus los lub neej txom txom nyem li no xwb os. Niam txiv yug peb tsis muaj pes tsawg leej los ntshe yog yus txoj hmoo tom qab no lawv txiv nyab lawv tsis hlub twb tshuav koj txiv tuaj wb. Txom nyem dab tsi thiab los ho hais, wb mam li pab neb mam li hlub na. Kuv tuaj saib neb na, tuaj txog thaum txiv nyab lawv tsis pom neb nyob es lawv tias neb twb nyob tom teb no es kuv thiaj lawv neb qab tuaj. No kuv ev ib nyuag qho tshum me, kuv ev nyuag qho tshum me qais tuaj, hnov tias neb tsis tau dab tsi noj no. No kuv ev nyuag qho tshum me tuaj rau neb ua, neb noj na has. Es deb deb koj niam ev tuaj es kav liam no mas. Ev nyuag qho me me qais no tuaj rau me maiv neb tau ua ob pluag noj. Tsaug niam hluas, tsis ua cas li, koj niam ev tuaj rau wb, koj tuaj saib wb xwb ces twb tau os. Tuaj los txom txom nyem twb tsis muaj dab tsi, twb tsis lab tsi los qab nyuag qho tshum me me tuaj, ho yog kuv li os. Tuaj rau neb noj. Niam hluas, yog qhov ces wb mus tom tsev, wb mus tom tsev teb no, wb mus nyob es tham ib pliag, ib tsam pw ib hmo tag kis koj mam li mus los. Cas ces koj txiv hluas ces thiab ces ntshe kuv mus tsev os.